dan diterima. Izinkan ku menagih kasih. Cikkiri' mana canteng deh. Kenapa lama sekali nabalasi? Biasana langsung ji. Ih, FNP lagi. So sweetnya. Weh, jangko lagi hubungi ini cewek, nah. Jangko cari masalah sama saya, Ces. Peringatan ini kukasih ko, nah. Kutau itu kubilang di penting kau tinggal. Siapa ini? Tak kusangka dirimu berdusta, menduakan cintaku selama ini. Saat diriku jauh darimu, kau bermain cinta di belakangku. Bulan madu di malam baru. Eh, sai, mantu itu, eh. Mantu cewek kapang? Halo? Weh, halo, di mana ko? Di tempat biasa ja. Oh iyo, tunggu ma'. Kenapa, Dila? Kenapa lagi? Pasti baja pinjam uang, toh? Pusing sekali ini, bro. Kan tidak selamanya itu kucari tempat pinjam uang. Apa, Pak? Tadi, kuchat-ki pacarku. Kenapa tiba-tiba cowok yang balas ki? Ber-FN ki lagi. Berancam-ancam ka. Masa? Bagaimana maksudnya? Dengar suarana. Iya. Pusing sekali ini. Weh, jangko lagi hubungi ini cewek, nah. Jangko cari masalah sama saya, Ces. Pakai ancaman lagi. Tebaski ini kalau kudapat. Eh, kukenal ki ini suara ya? Suaranya siapa? Kalau ndak salah suarana Ida ini. Siapa dibilang Ida? Iwan dakko iya, oh ndak tahu kau, ka teman bergaulku itu. Biasa ko sama? Biasa sama iya kalau malam. Bisa nu kasih ketemu? Oh iya, sebentar pi, kuantar ko pigi di rumah atau pigi cari di tempat bergaul. Iya. Antar saja. Pi cari gitu orang deh. Ndak sabar masa racca. Bagus tau iya. Tidak, olahraga dulu orang sedikit, toh. Eh, baik. Dulu si pagi kita. Buka belama'na injo Iwang. Erang kamayari injo seng tau ana'na injo. Sibangngi maraeng nerang anne maraeng seng. Ana' tena bo'boa'na injo. Nayari seng injo bayuang nasambeang taua. Dia bikin Iwang kah? Ya, bapakna ini, bapak. Assalamualaikum, Wahir. Waalaikumsalam, Nak. Ngapai? Eh, nia' ki Iwang? Tena injo masih lalu na lampa. Niare injo ka'bulang makasingana tau naerang. Gassing tu ya. Gappa gaya tojeng. Mari, Wahir, kan. Dia perempuan aku, ya, Dek? Eh, baji-baji. Eh, mai, Ki. Mai, Ki. Wah. Eh, Mams, gue keluar dulu. Telepon dulu, telepon deh. Ih, ada pulsa aku. Pulsa namanya. Di mana ini lagi? Ini jam berapa ini? Ih, ada itu. Apaji kau? Lamana kutunggui. Sorry, bro. Tadi malam susah tidur. Kupikir terus ki ini masalahku. Jadi, bagaimana mau? Mungkin ya secepatnya didapat itu orang. Oh, begitu. Bagaimana kalau sekarang mau dicari lagi? Ih, tunggu dulu. Kayaknya ada temanku mau datang sebentar ini. Dari Hartaku, siapa tahu bisa kita bantu. Lamana itu kau teman? Ndak tahu bilang di mana ini, ndak tahu kalau anak muda, siapa tahu 5, 10. Beh, bahaya tuh teman deh. Iya, tuh, tunggu dulu, kutelpon kau toh. Telepon cepat deh. Iya. Kalau ndak ada orang lagi. Tunggu dulu, kutelpon. Ndak tahu di situ kayak perkasaan tuh, iya. Nah, ini. Ini Kelvin. Halo, di mana, Bram? Kos ja. Apaji? Kubilang mako datang ke sini. Bantu selesaikan masalahna tu temanku. Ba, iya, iya, tunggu, tunggu. Woi, what's up, bro? What's up, bro? Udah, dah. Eh, bro. Tilang. Astaga. Eh, dari mana kenal dua orang? Padahal belum fokus kenal. Saya udah berkelahi di atas. Eh, gara-gara apa? Pajak. Eh, pajak, jangan begitu. Masalah, ya. Berlalu ini, ya, sudah, sudah. Jadi, mana kau? Siapa mau bicara, Gion? Masukku saya, ayo. Dengan kita, ya. Saya sembarang itu harus ke saya. Ayo, pengen pergi. Pinjam rokok dulu, saudara. Tunggu dulu sini, Pak. Oke, siap. Rokok dulu, Tante. Satu bungkus, Pak. Jadi, di mana mau ini? Di rumah bisa itu, Di. Siapa tahu ada di rumah. Kayak, Bro. Saya sembarang ini. Ayo, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa itu mae kapang? Tadi, jangan ke, jangan ke. Jangan ke. Tendang orang di balla. Tena, gara-gara jangan ini, Gion. Tena ini. Nakana antu mae ri bendunga bede, tena gara-gara. Oh. Boya mami ronjoi, gassing ka tonji joi. Bendunga, di? Bendunga, iya. Bendunga, Cik, bendunga. Bendunga. Tena, baik, gara-gara. Jangan lupa motor, Cik. Suruh mami tak motor, Cik. Iya. Naboya ko manggeng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi bagaimana mau ini kau? Malam ini. Pokoknya ini malam saya mau dapat itu orang. Kalau begitu harus. Edward. Edward, Edward. Edward. Dari mana, bro? Dari mana, kah? Dah, mau ke ikut? Dicari ke. Naik, mau naik, mau. Oh. Sama motor kan. Naik, mau naik, mau. Nah, sudah, Bi. Sauna karaeng. Punna kopi susu na lantambangi. Baji'na kusa'ning. Bosku. Halo. Antu kabar, Bosku? Ya, baik-baik saja. Pijak-pijak kerang, Bosku, deh. Kalau itu pijak-pijak. Bagaimana? Ada barang tidak? Ih, punna barang itu tena-tena, Bosku, salah katte. Punna katte, Bosku, palo nyawa taruhang. Coba, mana be orangnya? Saya mau lihat. Nia' anne. Cina Manado nih, bosku. Anu barang beru nih. Ya, ini orangnya. Kan seleraku saya punya ini. Aslina nih, punna. Katte tong nih, ya. Punna ngapa kero, bosku? Kerangaki. Sebentar. Oh, kemun, bosku, asal katte ja. Hei, hei, kopi rongga, kopi. Kopi susu. Kopi susu. Oke. Iya. Ih, Heri. Antu kabarraka, saudara? Bah, baik-baik saja, bro. Memang rekeng. Tunggu dulu, tunggu dulu. Ada goreng? Nggak ada. Ada. Bisa minta api takkan, Mbak? Tabe. Di. Kasih, bosku. Siap. Kalau pergi-pergi tidak bawa korek. Lupa tadi, lupa, lupa. Begitu kan kada prem. Tadi. Sare minjo, gappa nakke sare mana pinro baine. Lu tahu anjing dia sare. Iya. Oh, na guna gappa inji, wah. Mulu. Bawa boy pande. Bawa boy. Telepon boska deh. Telepon. Halo, ngapako? Halo, di manaki, Bos? Ih, di tempat biasa ji. Oh, iya pale, Bos. Tunggu ma'. Iya, kutungguko. Ngapako? Ini boya, maka barang ini kamu. Mempor, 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 mempor. Katanya ada yang cari, Bos. Nemboya? Iya. Kurang tahu, Bos. Hah? Katanya mau ke sini, Bos. Oh iya, tunggu di sini kalau datang. Iya. Laki-laki dia itu kalau dia mau datang sini. Weh, bosku ini kau bukan kaleng-kaleng. Kalau perlu saya kasih ki anuku ini, yang penting mau melawan sama saya, nah. Iya, iya, Bos. Mangngang maki nia' kaliling boya Iwang na tena. Nah, di sini. Ih, ini. Jumai di kan Iwang, eh. Kira kan. Anjo mae cuma-cuma, tena maki topi. Langsung mako main joy. Naung joy. Te mo nakke gagang, ah. Oke, oke. Taeng korinna. Ngapako? Sana, Bos. Siapa? Itu yang cari ki, cari ki, Bos. Siapa orangnya? Ya, Bos. Tannang mako, mangamo tallasa'. Langapako, kah? Hah? Tabe, wae. Apa? Salahku ni sang Iwang. Punna Iwang nuboai, nakke lappo. Ammempo maki, Bos. Apa, nakke rodong? Ammempo, Bos. Kakatangka anjing. Angngapako, ah? Angngapako, ah? Angngapako? Tae' ma' kau, nah. Weh, kakaleng-kaleng jako. Tae' ma'. Apa tong kau, kakaleng-kaleng jako. Apa ji, Bram? Deh, kaget kau, boki parang. Kau anu bilang mau cari cewek, baru pilih lain. Sorry, Bro. Ka masalahna kurang anggota. Sorry mami ini. Jadi mana Dilang ini? Deh, kutinggal ki. Di mana mi Dilang ini, kodong? Cek, kutahu mi ini, kodong. Ih, di sana Dilang, eh. Kau tena mentong arapang ke separuh ini. Tidak, saudara. Masalahna toh, boki parang. Anne kan dibilang tidak boki parang. Kubantu ko. Iya, kau nu bilang, piji cari cewek, baru pi berkelahi. Atau begini saja, eh. Pulang mai dulu ke base camp, nanti di situ pi dibahas semuana. Ya, bisa. Bawa motor. Ayo, ayo.